pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. Sierra Leone's path toward bridging social gaps and fostering trust presents a valuable lesson for West Africa in addressing the polarizing effects of identity in politics and economics. By embracing new beliefs and perceptions that prioritize collective emancipation, the nation can tackle the systemic exclusivity that often divides rural and grassroots communities from national decision-making processes. Bridging the polarization of identities, whether political, ethnic, or economic, is essential for fostering unity. Historical divisions rooted in identity, politics, and unequal economic structures have created a climate of mistrust, which perpetuates societal fragmentation. By promoting dialogue and equitable representation across all identities, Sierra Leone can cultivate a shared sense of national purpose. This requires reimagining political systems to be more inclusive, ensuring that marginalized voices, especially from rural areas, have meaningful participation in governance and policy making. Economically, reducing identity-driven disparities is crucial. Efforts must focus on expanding access to resources such as education, healthcare, and economic opportunities for underserved communities. Policies that decentralize economic power and prioritize rural development can help bridge the wealth gap and create a more inclusive class system, fostering trust and solidarity between different socio-economic groups. At the grassroots level, empowering communities to actively participate in shaping their futures strengthens collective engagement. This approach not only addresses immediate inequities, but also fosters long-term societal cohesion by reducing identity-based polarization. The cultivation of new inclusive beliefs and practices can transform Sierra Leone into a model of unity and shared progress. By prioritizing inclusivity and addressing the polarizing forces of identity in politics and economics, Sierra Leone offers a blueprint for West Africa to embrace shared prosperity and empower citizens at every level of society. Yɛs, fambul dɛn, una gud ivnin, gud aftanun, gud de. Afuma mi na Piari Sekeno. Bodesia, ɛn Bla Gɛlɛ. Bia na Kawiena. Mon frère le Français, bonsoir. Comment ça va? Ça va bien? Tide, wi de kam tɔk bɔt ɛdyukeshɔn. Ɛdyukeshɔn na wan tin we i dɔn gɛt a lot of lip service, but nothing doing. There are a lot of assumptions in education we nɔ rayt. First and foremost, wi gɛt a wrong notion about wetin ɛdyukeshɔn min. Wi fil se ɛdyukeshɔn na fɔ lan sɔmtin we sɔmbɔdi de bring kam gi yu. Nɔ, nɔto so ɛdyukeshɔn de. Education is develop your skills and talents within your culture, your tradition, and your community. Take from other technologies and concepts, use them locally fɔ bil yusɛf ɔp. Di tayp ɔf ɛdyukeshɔn we a kɔntri de provayd fɔ in sitizins, i go a lɔng we fɔ ditamin aw fast da kɔntri de divɛlɔp. A go ripit dis. Di tayp ɔf ɛdyukeshɔn we a kɔntri de provayd fɔ in sitizins, i go a lɔng we fɔ ditamin aw fast da kɔntri kin divɛlɔp. Wetin a min bay dis? Education is not about learning to speak a foreign language. It's not about learning about Albert Einstein, Napoleon Bonaparte, Aristotle, Plato, et cetera. That's not education. That's learning. Yu de lan sɔmtin fɔ mek yu gɛt di nɔlɛj. Ɛdyukeshɔn na di ɛnd prɔdɔkt ɔf ɛvritin we yu de lan truawt yu layf ɛn aw yu ebul yuz am. A go ripit am. Ɛdyukeshɔn na di ɛnd prɔdɔkt ɔf ɛvritin we yu de lan truawt yu layf ɛn aw yu ebul yuz am. If yu lan sɔmtin, yu nɔ ebul yuz am fɔ prɔfit. If yu nɔ ebul yuz am fɔ divɛlɔp yusɛf, yu nɔ ebul yuz am fɔ divɛlɔp yu kɔmyuniti, dɛn nɔto ɛdyukeshɔn. Na sɔmtin yu sabi na yu ed. Ɛdyukeshɔn nɔto fɔ di individyual, na fɔ di kɔmyuniti. Bikɔs di human resource, mɔtalman, di human resource, na di most impɔtant risɔs anywhere on earth. Witawt am, nothing happens. Let's imagine the whole world, ɛvribɔdi disapia. Ɔl di dayamɔn ɛn gold ɛn ɔyl go lɛf usay dɛn de? Let's imagine the whole world, nobɔdi nɔ gɛt di skils fɔ mayn ɔyl, mayn gold, mayn dayamɔn, tɔn am into jewelry, tɔn di dayamɔn into something else we dɛn go yuz, jewelry, machine parts, et cetera, et cetera. Dɛn da dayamɔn de nɔ min natin. To 1929, dayamɔn na Sierra Leone pipul dɛn bin de tek am, dɛn de mek luk grɔn. Yɛs. Botswana always had diamonds, but the people did not know it was diamond. Dɛn bin de yuz am fɔ dɛkoret dɛn os. So education, the role of education na fɔ gi yu di nɔlɛj ɛn di skil fɔ ebul yuz wetin yu gɛt. Bikɔs lɛk Botswana, if dɛn nɔ bin gɛt di nɔlɛj, if nobɔdi nɔ bin go de we no bɔt dayamɔn, dɛn nɔ gɛt di nɔlɛj, dɛn nɔ se, "This is diamond, let us see how we can make profit from it," Botswana nɔ go gɛt prɔfit frɔm diamonds, bikɔs tide dɛn de gɛt 50% prɔfit of ɔl di dayamɔn we de kɔmɔt na di kɔntri, bikɔs dɛn gɛt di nɔlɛj. Ɛn dɛn tray fɔ yuz di nɔlɛj fɔ bɛnifit dɛnsɛf na dɛn kɔntri. Wi gɛt dayamɔn we dɛn dɔn bigin mayn frɔm 1930. Up to date, what has diamonds contributed to Sierra Leone? Bikɔs wi nɔ gɛt di nɔlɛj ɛn wi nɔ gɛt di ɛdyukeshɔn fɔ tɛl wi se dis risɔsis, wi fɔ yuz am fɔ wi bɛnifit. So ɔl di ɛdyukeshɔn we wi de tɔk bɔt na Sierra Leone, wi gɛt fɔ rivisit am. Ɛn di fɔs tin we a go se, and I'm saying it today, whatever I'm saying here today, I am saying it professionally. I'm a professional teacher and educator we tren nɔto onli fɔ tich na klasrum, gɛt di abiliti fɔ map awt educational policies, bikɔs a ɔndastand wetin i min ɛn aw i fɔ impact every sector of society and the human resource. Di fɔs tin wi gɛt fɔ admit na Sierra Leone, whether we like it or not, that's the hard fact. We have never had development-friendly education in Sierra Leone. Up to this day, wi nɔ gɛt am. Wetin wi de du na Sierra Leone na copycatting. Ɔl di ɛdyukeshɔn we wi de gɛt na Sierra Leone, na fyu pipul de ebul yuz am, ɛn ivin if dɛn de yuz am, na at the primary stage of the harnessing of resources. Da man go tɛl yu se na trained geologist, i de wok na a mining company. Yɛs, i de wok de. Bɔt afta dɛn mayn di mineral, what next? Wi de ɛkspɔt am go to ɔda kɔntri. Bikɔs wi tayp ɔf ɛdyukeshɔn we wi gɛt nɔ geared towards harnessing wi resources and utilizing it within wi kɔntri fɔ ɛkspɔt am. Wi nɔ gɛt di skils. Dat de nɔ, wi nɔ gɛt di skils. Di tayp ɔf ɛdyukeshɔn na more of academic stuff, theories, udat de go bi lɔya, udat de go bi conflict resolution member or whatever he call himself. And that cannot help us develop. As a matter of fact, what we see in Sierra Leone today is an overproduction of certain areas we literally nɔ gɛt mɔch fɔ du wit resource conversion into goods and services. That's our biggest problem. And because of that type of education, we get a situation where you have too many certified people running after very few jobs. And that is the very root of corruption in our country. Yes. Corruption is not a political problem, it's a sociological problem. Corruption is due to the fact that we have a situation wherein, because many people want jobs, there are few jobs, patronage becomes the order of the day. Yu gɛt fɔ go le bɛlɛ, lɛ dɛn gi yu jɔb. Uman, dɛn go fos dɛn into doing what they don't want to do fɔ mek dɛn gɛt jobs. That's where corruption starts. And when you go into the job, because of the patronage system, yu gɛt fɔ de pe rɛnt to yu patrons. Ɛn if yu wej nɔ inɔf fɔ dat, yu gɛt fɔ du sɔntin fɔ gɛt da mɔni. Yu si, we wi de tɔk bɔt di issues ya, lɛ wi luk am beyond the political lens, because that's what we do all the time. Yes, something is wrong with the political system. A lot is wrong with the political system. But where did it originate from? If we don't go where it originated from and try to correct some of these issues, these problems will continue until thy kingdom come. And the worst thing about am is, as generations de pas, people see it as normal. It becomes a culture. And those who think it's not right, they become the victim of society. Let us sit down and consider. The problem of Sierra Leone has very deep roots with the type of education that is given in Sierra Leone. The type of education, one, does not train much skilled labor. To the few people who are fortunate to go to higher levels with that education, they would either have to run to go and work in somebody else's country and do very well in those countries than work in Sierra Leone because the resources are not there for them to work. Or if they are working there, dɛn gɛt fɔ bi part of a cabal. Da cabal we de kɔntrol di patronage systems. And of course, we all know it's no gainsay. Wi political parties dɛn are more of cabals than institutions of social change. This is the problem we have. The education is so tight-knit. And as a matter of fact, the value in terms of skills and talent development is very small. That's why most times we will see situations of having round pegs in square holes. Because we don't have people trained enough to fit some of these jobs. Two, this patronage system nɔ kia whether the correct person de, who pays to the patron gets the job. Why and how did this happen? First and foremost, wi gɛt fɔ rɛkɔgnayz se wi ɛdyukeshɔn na Sierra Leone up to 1906 was privatized. Yes. The British had nothing to do with education. It was the missions that ran education. And they did it as private entities. If there was ever a national curriculum, it came after 1906. Education was privatized, and up to this date, the privatized mentality na in de prevail na Sierra Leone. That's why a lot of people go all over the place making noise about their schools. Mi na old boy of this, mi na old boy of that. Wi ɔl na old boy of ɛvri skul na Sierra Leone. Wi ɔl na old boy of ɛvri skul na Sierra Leone. Because as far as Sierra Leone is now, there is a national policy and a national curriculum we mek se ɛvri skul fɔ go wit di sem curriculum. Ɛvri skul de prodyus teachers trained by the same institutions in Sierra Leone. So if wi stil de tɔk bɔt dis skul gud pas dan de, something is wrong with our heads. We are deeply colonized. 1980, we Bob Marley bin sing na Harare, na di stadium na Snakes Park, se, "Emancipate yourself from mental slavery." We have still not done that in Sierra Leone. Naw wi lɛf fɔ de beat about the bush, de blem udat nɔ fɔ blem. The problem is with all of us, especially us who are educated. Wi nɔ de sidɔm and look at the issues. Wi de sidɔm fɔ kriet trɔbul ɛn blem, dɛn wi fɛn quick fix. Wi nɔ de wok. Wi type of education stil de riflɛkt how colonized we are. Bikɔs wi stil nɔ ɔndastand it se education is not about the certificate or the qualification. It's about your ability to apply what is learned to create goods and services that can contribute to the wealth of the nation. One thing that is completely absent from the Sierra Leone education is that wi nɔ gɛt ɛni we we wi ɛdyukeshɔn de tren wi fɔ yuz wi local resources. We will gladly import things that were made from traditional industries that have been modernized than develop ours. I'll give una a case in point. Now, everybody has a keke in West Africa. In Sierra Leone, it's like having keke is business. But have we sat down to look at keke? Keke na rickshaw. Indians had it during the colonial days we I mean, dɛn stat am wit lɛk omolanke. Dɛn put sit, pɔsin we de waka bay fut. Most ɔf dɛm na di outcast Indians dɛn we bin de waka barefoot. Dɛn go wit dis tin, dɛn kɛr di middle ɛn upper class Indians. Then they came, they attached bicycle to it. Naw dɛn dɔn put smɔl injin pan am. Ebo, wetin wi ɛdyukeshɔn du fɔ wi? Naw wi gladly de impɔt dɛn tin dɛn de. Ɛn blɔf, a gɛt siks kɛkɛ. A gɛt 10 kɛkɛ. Are we really thinking in Sierra Leone? Dɛn wi sidɔm ɔl de na soshal midia de kɔs ɛn fɛt. Yu fil se na pipul dat wi de du. Wi rili gɛt fɔ sidɔm ɛn aks di nɛsisɛri kwɛstyɔns. How much benefit is the type of education given in Sierra Leone has for the country? Ɛdyukeshɔn, first and foremost, gɛt fɔ bi tailored fɔ sut the development of the country. Cuba does not have any mineral. But Cuba has the highest level of literacy on earth. Dɛn gɛt some of the best trained medical officers we yu go si and other things. How did they do it? Because they tailored their education to suit their developmental needs. South Korea nɔ gɛt minerals. 1961, we wi gɛt indipɛndɛns as a stable country, South Korea was a broken nation, just coming from the Korean War. They tailored their education to suit their developmental needs. From 1965-66, they started taking off. Tide, wi de go bɛga bɛga to dɛn. Dɛn kam bil siti ɔl fɔ wi. India, afta dɛn gɛt indipɛndɛns, dɛn du a whole overhaul of the educational system. A wholesale overhaul, because they also were under the British. Dɛn nɔ bin difrɛn frɔm wi o. Even though dɛn gɛt indipɛndɛns earlier than Sierra Leone, they were also under the British. Di sem mɛs we di British du na Sierra Leone, na in dɛn du na India. But the Indians were smart enough fɔ overhaul da tin de, dɛn kam wit lɔ dɛn ɛn policies we chenj di sityueshɔn. 1961, we wi gɛt indipɛndɛns, na in India pas a lɔ fɔ national apprenticeship. Wetin na da lɔ? Da lɔ se ɛnibɔdi we gɛt lokal skil, if yu na blacksmith, yu na goldsmith, yu na wetin sɛf, pottery man or whatever, whatever skil yu gɛt, yu gɛt fɔ aya pipul fɔ mek dɛn lan tru yu so dat dɛnsɛf go ebul gɛt sɔntin fɔ du wit da skil. Di lɔ de, i de online, the National Apprenticeship Law of India, 1961. Una kin go fɛn ɔt ɛn rid am. Then they introduce something else. Bikɔs dɛn no se most ɔf dɛn pipul dɛn nɔ bin gɛt di chans fɔ go tru dis British education system, dɛn se, "Lɛ wi tek ɛdyukeshɔn to di grassroots." Dɛn mek shɔ se frɔm early education Teddy Kamara, up to W8 Business Audio. di tɛm we we yu de rich junior secondary, yu de lan na yu mami langwej. Hello? Yes, sir. Can you please call me after 5 minutes? I want to lay the foundation. Right, okay. Voilà. Okay, sir. Dɛn mek shɔ se dɛn tek di ɛdyukeshɔn to di grassroot. Dɛn tich di biology, di chemistry, di mathematics and everything na di mami langwej of di pɔsin. As I speak, most of the Indian technologists dɛn we de wok na di information technology industry, they went through their courses in their own language. Dɛn de tich programming in their language. Even though it's an English course, dɛn de tich am in their language. UNESCO, way back in 1950s, bin dɔn se pipul dɛn fɔ ɛnkɔrej the use of mother tongue. Why? Bikɔs da pikin we bɔn, di natural environment we i de gɛt in fɔs bits and pieces of learning frɔm di tɛm we i de na di womb ɔp to di tɛm we i de kam na dis wɔl, na di mɔda tɔng i de yuz. It's the natural part. So teach that child in the mother tongue, tich am di langwej we yu want lɛ i lan as a subject. Bay di tɛm di pikin dɔn de rich 12, 13, i go dɔn gɛt so much concept developed dat i izi fɔ am fɔ ɔndastand. Bɔt if yu tek di pikin, shockingly, go gi am tu assignment fɔ lan a langwej ɛn fɔ lan concept dɛn we nɔto pat ɔf in natural environment, dɛn yu dɔn mek education very uninteresting. There are a lot of people who would have been scientists who are not today because of wetin dɛn kɔl pan education symbol shock. Symbol shock, of course, na a term we mostly dɛn bin de aplay am to mathematics. Se pipul dɛn de fred maths because of the symbols. But now it's an educational psychological challenge that certain people nɔ de ebul lan certain things because certain conditions in the learning environment de discourage dɛn. If we adopt a system wherein wi go luk at wi cultural goods and services ɛn tailor wi education fɔ mek i bigin incorporate dɛn into the formal education system. Then, as at now, because wi gɛt a young population, wi gɛt an informal adult education system we go fast track training people in certain skills, but use di pɔsin in mami langwej. Lɛ di tin kam frɔm natural environment. Dɛn wi go si di result in the next 10 to 20 years. Because by then, we would have had a pool of skilled labor. As a matter of fact, if wi effectively want fɔ plan fɔ education, wi gɛt fɔ luk beyond education. Wi gɛt fɔ luk at the developmental needs of Sierra Leone. Wi gɛt fɔ luk at the resource potentials. Ɛn we a de tɔk bɔt resource, I'm not talking about minerals. Because in Sierra Leone, we yu tɔk bɔt resource, it's only minerals. Because we are still colonized. Wi gɛt fɔ decolonize wi maynd. That's the first thing we have to do to get it right in Sierra Leone. Most of us are still colonized. Wi nɔ de si awtsayd da trap we dɛn dɔn put wi fɔ kɔntrol wi. Ɛn da trap we dɛn put wi fɔ kɔntrol wi, na in di pɔlitishan dɛn de yuz to their advantage. Dɛn de disiv, dɛn de lay, dɛn de gaslight di pipul dɛn. Dɛn nɔ de luk at di rial prɔblɛm. Sierra Leone gɛt risɔsis dɛn we if yu tich pipul dɛn aw fɔ kɔnvat dɛn risɔsis de, yu go si wi de bigin gɛt tin dɛn fɔ ɛkspɔt. Kɛkɛ, dɛn mek am fɔs as baysikul, lɛk ɔmɔlanke. Da ɔmɔlanke we Fulaman bin de drɛg na Fritɔŋ. Na so kɛkɛ stat. Frɔm de, dɛn mek am i gɛt baysikul atach to am. Frɔm de, dɛn kam naw, dɛn put injin pan am. This is a traditional industry that has gone through stages of development. Wi ɔmɔlanke te tide na ɔmɔlanke. We are not growing bikɔs wi kayn ɛdyukeshɔn nɔ de alaw wi fɔ gro. A jɔs sho una sɔntin. Sɔm pikchɔ dɛn. Di Indian rickshaw, we tide rizɔlt in dis tin we wi de tek mek di mos impɔtant vehicle na Sierra Leone. Di stejis ɔf am, dɛn sho am na ya. Dat go dɔŋ. You see, this is the original rickshaw. Na pɔsin de push pɔsin wit am. Dɛn dɛn kam to di stej, dɛn put baysikul pan am. Si am? Today, it is motorized. Wi ɔmɔlanke te tide na ɔmɔlanke. Wi nɔ ebul motorayz am. Wi nɔ ivin jɔyn baysikul pan am. Wi ɛdyukeshɔn nɔ de ɛp wi. Lɛ wi fes da fakt. Wi ɛdyukeshɔn, dɛn telɔ am fɔ mek wi bi servants to somebody in need. Ɛn fɔ di fyu we de kɔmɔt awt ɔf dat savant curriculum, we gɛt ɔda lɛvɛl ɔf skils, dɛn nɔ gɛt di ɛmplɔymɛnt na Sierra Leone. Because that's not what the education was tailored for. So they have to run out into the diaspora and work. Ɛn wi se, "A gɛt gud fɔrin jɔb." Why don't you have a job in your home? Some of us, usay wi de so naw, sɔntɛm we yu go na fɔ go sidɔm, wet fɔ day. Because wi situation is such that the education dɔn kriet so much confusion that sɔm ɔf wi we de ivin wish fɔ go fɔ kɔntribyut di aydia se, "Lɛ wi chenj tins." If yu go de naw, you are seen as the enemy. This is how confused we are. Lɛ wi put pɔlitiks asayд fɔs na Salon. Nɔto pɔlitiks na wi prɔblɛm. Pɔlitiks na di prodɔkt, di kayn pɔlitiks we de na Salon na di product of the mess. And that mess, education na a very big contributor to that mess. And, you know, look at West Africa. You can only take out a few countries in West Africa we gɛt a type of education we de asist and promote the use of local resources. Fɔ most pat ɔf West Africa, na dat colonized copycat education na in wi de gɛt. That's why wi nɔ de ivin tink bɔt aw fɔ mek wi yon. Wi de onli tink bɔt aw fɔ go kɔpi wetin dɛn dɔn mek. Wi kam put am na wi kɔntri, dɛn wi bigin bost. Wi dɔn opin faktri, and then we cannot open a factory. Na import substitution wi de du. Honestly. Na import substitution wi de du na Sierra Leone. And most times, because you have to import all the raw materials, and also you have to bring in one or two skilled labor, your imported goods may be cheaper than di wan we yu de mek na di kɔntri. Because one of the most expensive factors of production na labor. Lɛk mi we de tɔk so, a kɛri Norwegian citizenship. If I have a contract to go work anywhere in the world, you have to pay me the Norwegian minimum wage for that skill. Dɛn yu gɛt fɔ gi mi allowance. Yu gɛt fɔ rispɔnsibul fɔ mi travelin. If a gɛt famili, yu gɛt fɔ mek shɔ se yu provayd fɔ dɛm fɔ de kam ɔlide, ɔ mi de kam ɔlide to dɛm. So the cost of hiring me has become very expensive. This is one reason, as a matter of fact, we mek pɔvati de na wi kɔntri. Bikɔs wi nɔ dɔn telɔ wi ɛdyukeshɔn fɔ provayd di besik skil dɛm we indɔstri nid. People are not going to Sierra Leone to invest in industries. They are going there to invest in extractives. Lɛ wi gɛt am klia. There is manufacturing, there is extractive industry. Manufacturing industries will find it difficult to operate in Sierra Leone because the cost of production will be very high. We lack the skills, we lack the basic amenities like electricity, et cetera, et cetera. If Sierra Leone had the correct type of education we India gɛt, Sierra Leone would have been the biggest export processing country in West Africa. The fact is, na wi na di onli kɔntri na Afrika we gɛt a nachɔral abɔ. Ɛn da abɔ, i bigin frɔm Kissy. Kissy usay, a nɔ no aw dɛn de kɔl di kɔmpni naw, bɔt na de SAFECON bin de, bay Grassfield. That's the point where the deep water starts. I kam te to the back of Prince of Wales School by that police hospital. All that part of Freetown could be built into a port fɔ andul freight and cargo. If we had the skills, if industries had gone to Sierra Leone to produce on an economic basis like they are doing in Asia and China, Sierra Leone would have been the biggest export processing country in the Atlantic region. Ɛn dat bin fɔ bring billions of dollars into the country. Billions of dollars. Bikɔs wi gɛt di advantej, wi gɛt di potentials, bɔt di tayp ɔf ɛdyukeshɔn we wi gɛt, i nɔ de fevɔ wi fɔ luk at things constructively. Nɔmba wan, di tayp ɔf ɛdyukeshɔn dɔn so mɛs wi ɔp dat wi gɛt a permanent patronage culture naw in Sierra Leone. Ɛn da permanent patronage culture, na in dɔn mek pɔlitiks denjarɔs. Yɛs. Where there is patronage, politics becomes dangerous. America was democratic until patronage went in. MAGA, a patronage movement. Wi gɛt fɔ du a lot of rethink na Sierra Leone. Wi gɛt fɔ luk at di tayp ɔf ɛdyukeshɔn we wi nid fɔ divɛlɔp Sierra Leone. Nɔto dis krap we wi de du. What we are doing now is crap. Forget about physics, chemistry. This does not belong. Those concepts don't belong to any culture. They are universal concepts. You can learn it in any language. Or you can learn them in any language. But the delivery and the ability fɔ mek wi ikwip wi ɛdyukeshɔnal sistɛm fɔ du efficient delivery is what we have to look at. Above all, wi gɛt fɔ telɔ am fɔ mek wi gɛt efficient cognitive development at di stej we i fɔ apin. Di human being, ɛni human being, ivin mi we de tɔk, everything that made me into what I am today was developed between age 0 and age 15. After that age, your moral and ethical foundation has been built. Your cognitive foundation has been built. If you are flexible enough, you can go to a different cultural environment, you adapt and begin modify, bɔt yu nɔ de chenj. That's why when I came to Norway in 2003, wi bin de gɛt certain discussions, de tray de lan di langwej. Dɛn de se, "Ah, du må gjør sånn, du må gjør sånn." I told them one day, I say, "Look, I will learn the language, I will learn the culture, but don't expect me to be a Norwegian." I say, "First and foremost, I will not pronounce the words like you." Dɛn laf. A se mi pikin dɛn go du am bikɔs dɛn na ya dɛn de kam gro ɔp, dɛn flexible. A se, bɔt mi, di kɔlchɔ ɔf wetin a sabi de deep in mi medulla. A go ebul modify am, bɔt a nɔ go ebul chenj am. And that's what happens to all of us. Na in mek we wi de luk at issues, ɔl dis, ɔl dis dɔn du so, dis dɔn du so. Lɛ wi aks, why is it that 64 years, dis de du so, dan de de du so? Where is the root cause? The root cause is our educational system does not allow us to produce a human resource base we gɛt di skills and talents fɔ, wan, contribute to national development, tu, fɔ ivin du self-reliant development. We don't have it. That's why in Sierra Leone, sɔmbɔdi go dɔn lan buk te ej 30, 40, i nɔ gɛt jɔb, pas i gɛt fɔ liv ɔnda in parents ɔ sɔm ɔnkul ɔ sɔm anti. Because education is broken. Dat pikin, bay di tɛm i de 18, 19, i dɔn gɛt wetin i de du fɔ insɛf. If i nɔ kiaful, i de lɛf di os go rɛnt in yon ples. Bikɔs afta ej 18, dɛn gɛt di fridɔm fɔ du dat. Bikɔs di ɛdyukeshɔn sistɛm na ya de provayd dɛn wit di skils. Bay di tɛm di pikin de dɔn senior secondary, if na tɛknikal dipatmɛnt i de, i sabi skata motoka, i fiks am. Mi bɔbɔ, i fiks computers fɔ insɛf. Dɛn we yu de si so na in bak dɛn. I de fiks computers fɔ insɛf. So i nɔ dipɛn ɔn nobɔdi. Wi yon pikin dɛn, us skils wi de gi dɛn? Us skils wi dɔn rili gi wi pikin dɛn na Sierra Leone? Then we are talking about building classrooms. It's better we learn under the mango tree with equipment and in an environment we di pikin de ɔndastand. A mɛmba we wi bin smɔl, dɛn bin gɛt wan ticha na wan vilej nia Songo we bin de tich English. Bɔt i bin de mek am lɛk sɔng, de translet di wɔd dɛn into Temne. Ɔtun kɔnɔ matela dɔg. People were laughing at him, but he was very correct. Because when you point something to the pikin in a natural language, in a natural environment, i de ɔndastand bɛtɛ. I no aw fɔ yuz da tin de we i dɔn lan bɔt am prɔpali. Bɔt we yu go bigin tɛl di pikin about water being two molecules of hydrogen, one of oxygen, na in nɔmɔ i go sabi. Dis wata, wi de ala ɔl bɔt clean energy. One of the solutions to prɔblɛm na wata. Na wata. Wi kin yuz am fɔ generate electricity. Nɔto fɔ pɔmp am lɛk aw i de na da dam na Bumbuna nɔmɔ. Ɔda ways de we yu go du am, we de prodyus electricity fɔ yu. Bɔt wi ɛdyukeshɔn nɔ de gi wi di abiliti fɔ yuz wi bren dɛn we dɛn de. Wi kin lɛk, wi gɛt injinia dɛn na Salon. Wetin dɛn de du? Yɛs, wi gɛt injinia, bɔt na tiɔri most ɔf dɛn sabi. Na tiɔri most ɔf dɛn sabi. Because they were taught these subjects in a language that was even a problem for the teacher teaching it. Then the other side about education we fɔlti is that na lip savis wi de gi to ɛdyukeshɔn. Wi nɔ de put inɔf mɔni bay ɛdyukeshɔn. Na lip savis. Ɛdyukeshɔn na invɛstmɛnt fɔ a kɔntri. Ɛdyukeshɔn na sikyɔriti fɔ a kɔntri. Wetin a min bay sikyɔriti? In as much as trade pipul dɛn fil se we yu kip di pipul dɛn in daknɛs, na yu ebul kɔntrol dɛn, those days are gone. The internet, the information technology access, i dɔn mek dɛn dez dɛn de dɔn go. Mebi na in mek ɔp til tide, tɛlikɔmyunikeshɔn pwɛl na Sierra Leone is a way to control information flow. But the fact is, information is flowing. You cannot stop it. Cannot. So the best bet is gi access to as much pipul fɔ gɛt dɛn skils ɛn talɛnt divɛlɔp. Udat wan bi futbɔla, lɛ i gɛt aksɛs fɔ bil ɔp. Udat wan bi fama, lɛ i gɛt aksɛs fɔ bil ɔp. Udat wan fɔ mek tɔy, lɛ i gɛt aksɛs fɔ divɛlɔp. Bikɔs dat we, yu de brɔdin di ikɔnɔmik bes. Yu de mek am izi fɔ pipul dɛn fɔ kriet jɔbs fɔ dɛnsɛf. Bikɔs ɔl dis tɔk abawt jɔb nɔ de, people hoping for government to create jobs. Governments don't give jobs. Let's stop having it wrong in Sierra Leone. Government can only provide the environment for you to create jobs. They'll provide the environment for private sector fɔ ɔpret prɔpali. They'll provide the environment fɔ mek yu gɛt di prɔpa skils fɔ mek di prayvet sɛktɔ absɔb yu. But if government is going to create jobs for jobs' sake, where is the money coming from? Because if you get a population of 8 million people, maybe na 1 or 2 million de pe taks ɛfishɛntli. Yu gɛt wan ɔ tu maynin kɔmpani we dɔn brayb ɔnda tebul, dɛn nɔ de pe taks. How do you expect the government to get money? Ɛn wan fakt dat wi gɛt fɔ mek pis wit na Sierra Leone, a go put am da we. Ɛdyukeshɔn na wan sɛktɔ we intanashɔnal donɔs nɔ de put mɔch mɔni pan. The highest amount of money international donors de put pan di ɛdyukeshɔnal sɛktɔ na $18 per child. 18. Una go fɛn ɔt. Una pruv mi rɔng. For a country like Sierra Leone, fɔ ikwip wi skuls, fɔ provayd tichin matirials. Dat i nɔ miks pan ticha salari o, teaching materials and equipment. If wi prɔpali bɔjɛt fɔ am, the minimum sum per child should be about $1,000 per annum. Ɔmɔs Sierra Leone de put naw is about $250. So we are in deficit of $750. Whatever ɛp de kam frɔm ovasi, i nɔ ivin rich ɔp to $200. Ɛn wi mek ɔl di nɔys, flagship. Di lɔ nɔ mek am flagship, lɔ mek am flag aircraft naw. Lɛ wi fɛn a we fɔ fund ɛdyukeshɔn prɔpali. Because as long as we don't put fund in it, it will never be quality education. Let's stop fooling ourselves. Quality of learning has to go with certain materials. Quality of learning has to go with certain access. Lɛk naw, yu gɛt cyber highway. How many schools are directly connected to the internet in Sierra Leone? Rwanda, afta dɛn jɛnosayd, afta dɛn dɔn du dɛn peace and reconciliation, di fɔs tin we dɛn put wet pan na fɔ mek shɔ se dɛn gɛt intanɛt savis ɔl ova di kɔntri, lɛ ɛvri skul gɛt aksɛs to intanɛt. Dɛn dɛn mek shɔ se dɛn gɛt lanin tablɛt in ɛvri skul for each child. That alone, i kickstart a lot of things na di kɔntri we de pe ɔf tide. Ɛn ivin dɛnsɛf, di ɛdyukeshɔn, ivin do dɛn de yuz a foreign language, bɔt dɛn de alaw learning in the local language at certain stage. Kenya, the same. Botswana, South Africa, the same. In Sierra Leone, yu nɔ sabi tɔk Inglish, yu nɔ ɛdyuketɛd. I don't know who told us that English is education. Wɛl, dɛn di Norwegian nɔ ɛdyuketɛd. Di Chinese nɔ ɛdyuketɛd. Di Frenchman nɔ ɛdyuketɛd. There's a lot wi gɛt fɔ du, but first and foremost, wi gɛt fɔ decolonize wi minds. Education in Sierra Leone is still operating on the colonial framework. If we don't decolonize our minds, we are wasting time. And this is a crisis period in Sierra Leone fɔ wi. So wi gɛt fɔ luk at ɛdyukeshɔn fɔ kɔmɔt pan da kraysis. Ova 60% ɔf wi pɔpyuleshɔn de below age 35. These are the people who need all the skills for them to develop their talents and able produce goods and services we wi go ɛkspɔt ɔ we wi go sɛl lokali. Naw wi imajin se ɛvri wan ɔf da 60% gɛt sɔmtin we i de mek. If na baskɛt, if na bembe, if na gig ɔ wetin, bɔt i mek am in a way we i ebul sɛl am. If da pɔsin gɛt guds dɛn we i de prodyus, ɔ lɛ wi se di man i lan myuzik in a professional manner, i ebul prodyus rɛkɔds, i de mek mɔni, dɛn i de pe taks. Una no ɔmɔs mɔni go go na di pɔblik faynans? Bɔt instɛd ɔf wi luk at dis, wi de pan ɔl di bɔku tɔk, kɔs ɛn fɛt, dɛn wi de go tek sɔbstans frɔm awtsayd, kam alaw wi pikin dɛn fɔ de yuz am fɔ distrɔy dɛnsɛf. E, di pat we Sierra Leone de so, if wi nɔ tray fɔ chenj am in the next 15 to 20 years, na fɔrinas gɛt fɔ tek ova Sierra Leone. Ɔl dɛn fɔrinas we de kam naw, we de kam du biznɛs de, dɛn de mared de, dɛn bɔn pikin, na dɛn pikin dɛn gɛt fɔ tek ova Salone. Foday Musa Turay, WA Business Audio. Na dɛn gɛt fɔ tek ova Sierra Leone. So we have a lot to do. Yɛs, Pa Foday. Good evening again, Mr. Jalloh. How are you, sir? Fayn. A si a lɔs yu. Nɔ, na olda brɔda. Tek kɔl it, bɔt we a si am se na yu. Oke, nɔ, bikɔs a kɔl ali bikɔs dis wi brɔda na in kin de kɔl so earlier. So mi, a de sidɔm, a de wet sote, yu no, una tɔk, na in mek a kɔl tide earlier. Sɔri bɔt dat. Oke, oke, wɛlkɔm. Aw Leicester de du? A, pa, wi de o. Ɛn yu na bin dɔn kɛr di nem go lɛf am na Freetown, a kɔl de Leicester. Te tide dɛn nɔ chenj di nem. Se British dɛn go na India, dɛn mit di pipul dɛn tɔŋ nem Mumbai, dɛn go kɔl am Bombay. We dɛn kɔmɔt, dɛn nɔ chenj am bak. Da tin de wi colonize pan fɔ de. Yɛs. Na de dɛn pas wi. We dɛn kɔmɔt de, dɛn chenj di nem bak. Dɛn se dis na Mumbai. Bɔt wi, we yu si dɛn se Upgun, Upgun na Upgun o. Nɔ go no usay di nem kɔmɔt. Yu no? Dɛn de Ceylon. As dɛn kɔmɔt, di pipul na Kailahun, pipul de kɔl am Pendembu. Dɛn go ɔlsay. Yu no, ivin lɛk fayn we yu kɔnt am. Mi, a bin de wɔnda aw dɛn mit lɛk na Portugal, di Portuguese dɛn se Lisboa. I go, i se Lisbon. Usay i pul Lisbon naw? Na dɛn sabi. So, na tru, na pɔynt yu kɔnt so. Ɛvri pat dɛn go, dɛn go nem am anɔda we. Bɔt di pipul dɛn na Belgium, dɛn se Antwerp, Antwerpen. Yu se Antwerp. Lɛk dɛn se Leuven. Yu se Louvain. Yu de si, yu de dis ples, aw i de kɔl dɛnsɛf? Netherlands. Yɛ. Di pipul we nem frɔm dat. Holland. So ɛvriwɛ di pipul ya go, dɛn nem. But the good thing is that di wan dɛn we gɛt kɔlchɔ ɛn langwej, lɛ mi se langwej particularly, dɛn nɔ tek am o, dɛn stil maintain their names. Bɔt wi, di nem we yu si dɛn kɔl am, dɛn se, ya na Hamilton. A, na Hamilton o. What makes it Hamilton? Anyway, lɛ a kam to di fɔs tin we yu tɔk, a wan pik on. Yu tɔk bɔt dis ɛdyukeshɔn. We yu tɔk bɔt da man we kam wit in mɛtɔd, i se, dɔg. Masimba, koya. Ɔtin kɔnɔ machela dɔg. Ɔya kɔnɔ machela kat, dɛn bin de laf di man. Dɛn de laf am bikɔs dɛn de si am se dis wan na lokal man dis. But the man is correct. Bikɔs dɛn nɔ no se skul i bin de tich. Langwej, we yu si sɔmbɔdi mis di langwej we na in mɔda tɔng, i mis di ɛdyukeshɔn pan dat de, da pɔsin de strɔgul fɔɛva. Mista Jalloh, mi no se ivin di English we wi go lan in English, so we should have done better if na pan wi yon langwej dɛn wi de lan. Yɛs, bikɔs yu ɔndastand di kɔnsɛpt bɛtɛ. Ɛn kwik, fasta. Yu si, di ɔda tin pan Foday we i kam wit, yu na ikɔnɔmist, nɔto so? Yɛs, sa. Duya tɛl mi, wɛn wi finance ministers and people involved in finance kin de tɔk, yu tink se wi pipul dɛn de ɔndastand ɛnitin we dɛn de tɔk? Nɔ. Udat de mek di bɔjɛt fɔ, nɔto fɔ di pipul dɛn? Yɛs, ivin, nɔ tɔk bɔt dɛn pipul dɛn, ivin di jɔnalist dɛn we sidɔm bifo yu, dɛn nɔ ɔndastand wetin yu de tɔk bɔt. Udat de mek bɔjɛt fɔ, nɔto fɔ di pipul dɛn? Yɛs, na fɔ di pipul dɛn. If yu tɔk bɔt di bɔjɛt fɔ nɔ ɔndastand am, yu ɛkspɛkt am fɔ ivin wok wit yu? Ɔ i aks yu kwɛstyɔn? Yu no, fɔ wi kɔntri, i gɛt prɔblɛm o. Yɛs, largely because of wi gɛt a weak press, a press we nɔ spɛshalays, a press we aw dɛn de kɔmɔt kam bi prɛs pipul, yu nɔ ɔndastand. Nɔ, na de dɛn de gɛt rayt. Na di patronage system, na in de kɔz ɔl dat. There is too much patronage because the educational system is tailored for produce masters and servants. That's the fact about the educational system. Bikɔs ɔlso, Mista Jalloh, di prɔpaganda na in dɔn tu bɔku na wi kɔntri. If yu kam sidɔm pan ɛdyukeshɔn, yu de put prɔpaganda de. Da pɔsin kam, i kɔl figɔ. Da wan de kam, i kɔl figɔ. Di ɔda gay, Mambo na se insɛf, dɛn dɔn put 3 milyɔn pikin dɛn na skul. Ɔmɔs di kɔntri pipul? Dɛn dɔn put 3 milyɔn pikin dɛn fɔ go kip kɔmpin. Nɔ, Mista Jalloh, this is all wrong. Yu nɔ put 3 milyɔn pipul na skul bikɔs wi nɔ gɛt 3 milyɔn school-going children. Wi nɔ gɛt dɛn. Let me show you. I have it here, the expenditure on education. Up to 2018, we were spending 18.6%. Naw i dɔn fɔl to 13%. No, but recent GDP figures in 2022, spending on education is 8.54% of GDP. But then i dɔn decline to 6.79% in 2023. So wi de lay pan. Yu no, dis gaslight biznɛs, i tu so na Salon. Lɛ wi bigin fes di realities of wi situation. No, Mr. Jalloh, first of all, mi, a ɔlwez de blem di opposition in dis. A nɔ de blem gɔvmɛnt. A de blem di prɛs. Opposition? Supposedly. Well, go ahead, sir. Bikɔs di gɔvmɛnt de se sɔntin we de swit di sɔpɔta dɛn. Ɔ dɛn go tɛl di wɔl se wi de du bɛtɛ dan di wan dɛn we wi put kɔmɔt na ɔfis. So it's up to you. Lɛk we dɛn de gi dɛn figɔ dɛn ya so, Mr. Jalloh, yu kɔmɔt na gɔvmɛnt not long ago. Yu nɔ gɛt ɛni aydia bɔt ɛdyukeshɔn fɔndin. Dɛn de tɔk lɛk se dɛn bin mit pipul dɛn, dɛn nɔ bin de go skul at ɔl. Na naw pipul dɛn stat fɔ go skul. Ɛn yu sidɔm de, yu nɔ ivin kɔrɛkt da stetmɛnt. Yu nɔ ivin mɔ bad tin. Luk wetin dɛn de go ɛn du. A jɔs yɛri tide, dɛn se dɛn dɔn mek skrinin prɔsɛs fɔ prɛsidɛnshal kandidet we yu dɔn pe mɔni, dɛn fɔ go skrin yu. Dɛn di nɔnsɛns tin dɛn we de. So yu no, lɛk mi nɔmɔ, mi sɛf a nɔ bin no. Na fɔ wan, a lisin to wan sista program tide. Na a rid dɛn tin dɛn de. Udat de go skrin yu, PPRC? No, Mr. Jalloh, yu se yu nɔ no. A nɔ no. Di APC pipul dɛn, dɛn dɔn kam mek di nɛks ilɛkshɔn, di flag bearer, dɛn gɛt fɔ skrin dɛn, ɛn dɛn gɛt fɔ mak dɛn, dɛn gɛt fɔ gi dɛn pasɛntej. So if yu pas 50% and above on all the categories we dɛn put, educational background. But what has educational background got to do with politics? Mr. Jalloh, mi, dis, wetin educational background gɛt fɔ du wit pɔlitiks, especially an education that cannot produce skilled labor? Dɛn no di educational standard of da Microsoft man ɛn di Amazon man. Dɛn no. Mark Zuckerberg, i go Berkeley. I nɔ dɔn di kɔs bikɔs di we dɛn bin de de, in ɛn in kɔmpin dɛn stat dis internal chat system. I si di prɔfit pan am, na i se, "Lɛ a kɔmɔt, lɛ a go mek mɔni." Yɛs. So, bɔt if yu nɔ luk se di pɔsin na in kapasiti, in ability fɔ transfɔm sɔntin, na in mek dɛn kɔl am a transformational leader we Salon nid. Yu de go ɛn mak pepa se, o, nɔtin na in standard of education, i fɔ dɔn de na gɔvnans fɔ mɔ dan 5 ia. Di rɔbish, rɔbish tin dɛn na in dɛn put. Mr. Jalloh, mi we a rid dis tin, a se, Baffoe, yu no way lidaship de fel na Sierra Leone? Nɔ. Bikɔs wi want fɔ bi udat wi nɔ bi. Sierra Leoneans have a cultural DNA we wi de muv away frɔm ɔl di tɛm. Wi kɔlchɔ, i gɛt a lot of impact on leadership. How many of the leaders we wi dɔn gɛt na Sierra Leone we ɔndastand dat? If yu aks mi, a go tɛl yu se mebi wan ɔ tu. Yɛ. Yu kɔl dɛn, dɛn dɛn gɛt fɔ aks yu udat. A go tɛl yu, Siaka Stevens understood our culture. Siaka Stevens, for whatever he was or whatever he did, give him that as a trade unionist and somebody we bin dɔn liv ɔp kɔntri, i dɔn waka arawnd di kɔntri. I ɔndastand di kɔlchɔ of Sierra Leone so much that i bin no aw fɔ andul pipul dɛn. Da man we kɔmɔt na di nɔt, i no wetin na in likes and dislikes. Di wan we kɔmɔt na di sawt, i no wetin na in likes and dislikes. Dis tin ya so nɔ gɛt natin fɔ du wit yunivasiti digri. If you cannot understand who you are and you want to be somebody else imported from Sheffield, well, then you are not fit for purpose. So wetin dɛn de tɔk bɔt educational background? Bɔt anyway, lɛ wi nɔ wes tɛm pan dat. Na APC dɛn yon prɔblɛm. Yɛs. Bikɔs mi, as far as mi concern, they are not ready to win elections. They are not. Lɛ dɛn stɔp fɔ ful dɛnsɛf. Lɛ wi diskɔs wetin wi de diskɔs. So if sɔmbɔdi de put propaganda fɔ ɛdyukeshɔn, yu kɔmɔt de jɔs 5 years ɔ 7 years ago, yu sidɔm, yu shɛt yu mɔt. Dɛn pipul ya de jɔs kɔntinyu figɔ dɛn nɔmɔ, figɔ dɛn nɔmɔ. Ɔlman jɔs de kɔl figɔ dɛn nɔmɔ. Una nɔ ebul kam. Ivin we dɛn de tɔk bɔt food survey, na onli NGC, na dɛn gɛt intrɛst. Naw, we dɛn de ya, da gay we bin kɔmɔt NGC go APC, we i pul di tin dɛn bigin de share. What are you doing now? Brɔda Arthur? Yeah. Lɛ mi tɛl yu wan tin, Pa Foday. One of the crises we APC gɛt is that dɛn gɛt members of parliament we na novice to politics. Most of them are there for the ego and the money. You understand? For being a member of parliament is different from being appointed as a minister. A member of parliament fɔ be grounded in the laws and the culture of the country. I fɔ be grounded in the policies of the country. Maada Bio de tek advantej ɔf dat bikɔs i no se most of the people in parliament on both sides, APC and SLPP, na novis dɛn, dɛn nɔ no natin. Ɛn dɛn nɔ de bɔda gi dɛn ɛni trenin fɔ mek dɛn bi prɔpa members of parliament. The job of a parliamentarian is not an easy job. Just like the job of a councillor, nɔto izi jɔb. Yu gɛt fɔ bi grounded in a lot of things fɔ mek yu ebul du da jɔb. Minista, da ministri we dɛn apɔynt yu, wetin yu nid fɔ no de, aw di ministri de ɔpret, yu wok wit di technocrats dɛn. Yu ɔndastand? Bɔt da palimɛnterian, na in gɛt a bigger job fɔ du. We have a lot of structural crisis na Sierra Leone. Bɔt pipul dɛn nɔ de si dɛn tin ya, they only see the events. Dat mek a dɔn mek ɔp mi maynd se I will not look at the events and persons. A de luk at the cause of the events ya, the issues we de biɛn it. Dɛn na di ivɛnt dɛn dɛn de biɛn. Dɛn de biɛn di ivɛnt dɛn. Wetin de apin? Dɛn nɔ gi cry and complain until thy kingdom come. Di sem tin go de ripit insɛf. Da man we na tif i sabi, na tif nɔmɔ i go de pan. Da man we na fɛt i sabi, na fɛt i go de pan. Yu gɛt fɔ fɛn di kɔz way di pɔsin de tif, way i de fɛt. Mebi na psychological cause. Yu ɔndastand? Until you attack that root cause, the problem will continue. Yu no, Ministri, i kin mɔna mi we yu de lɛt sɔmbɔdi dɛn jɔs de kɔl Alpha Khan. I de sidɔm de kɔl nɔmba dɛn nɔmɔ. Lɛk se, naw i de kɔl nɔmba dɛn se i de sɛt in yay dɛn. I de kɔl nɔmba dɛn. But do you take such a man serious? Bɔt yu si man, di man dɛn se na spokesman, yu nɔ tek am siriɔs. We i tɔk sɔntin, dɛn se na tru. Gɔvmɛnt spokesman, presidential spokesman. Funny, na funny. Okay, yes, for the masses, yes, they may be taking him serious, but even the masses dɔn de gɛt wise. Yu si, wan tin wi gɛt fɔ tek not ɔf na Sierra Leone, di politicians dɛn dɔn so much lay ɛn gaslight di pipul dɛn dat naw we dɛn de tɔk, di pipul dɛn nɔ de biliv dɛn. The only thing, the people don't talk. And the danger about wetin de go ɔn is dɛn dɔn divɛlɔp a kɔlchɔ pan di pipul dɛn se, ɔlrayt, dɛn we aw wi si dɛn so, lɛ wi lɛf dɛn so, wi de kech dɛn, we ilɛkshɔn kam, dɛn de kam to wi, wi go it di mɔni, which is wrong. That's where the people are wrong. You understand? But the people don't take politicians seriously. A wan lɛ yu biliv dis. Alpha Ka, nɔbɔdi nɔ de tek am siriɔs na Salon. Nɔ, bikɔs wetin, di wan dɛn we go tek am siriɔs, bikɔs dɛn dɔn biliv so mɔch in pati, dɛn nɔ kia if na dis man wetin i de tɔk so, i de afɛkt mi in a bad we, i nɔ kia. I de tɔk se, "O, na mi pati man. This man is doing a good job." Alpha Ka na mɛmba ɔf SLPP? Yɛs, i dɔn jɔyn di pati. Wɛl, i fayn. I dɔn jɔyn. Di man dɔn jɔyn. Di man fɔ gɛt fɔ de de. Yɛ, naw, yu nɔ de go de nɔmɔ, yu nɔ jɔyn pati o. Ɔlman we kam, i de tɛl yu se i dɔn jɔyn. Ɔl yu apɔynti dɛm. Go jɔyn Poro. Yu no. Jɔyn Poro. Naw, if yu si di lɔ dɛn ɔl we dɛn put, Ady Macaulay, we yu tɔk bɔt Poro, dɛn ɔl dɛn gɛt fɔ diskwalifay dɛm. Well, these are the traditional things that we have to focus on. These are the things na in mek a bin tɛl yu nɔmɔ se wi tradishɔn gɛt a lot of impact on the politics. Not only Poro, in di nɔt, dɛn gɛt ɔda sosayti dɛn de we if yu wan gɛt di pipul dɛn sɔpɔt yu, fɔ jɔyn dɛm. If yu nɔ bi ful mɛmba sɛf, bɔt yu fɔ gɛt sɔmbɔdi we na mɛmba, we na a strɔng pɔsin. Yu ɔndastand? Yeah. These are all the factors. But that notwithstanding, wi kin gɛt ɔl dɛn kɔndishɔn dɛn de if wi ɛdyukeshɔn bin de alaw wi fɔ gi a greater percentage of wi pɔpyuleshɔn di skil dɛn we dɛn nid. A swɛ to Gɔd, pɔlitiks nɔ bin fɔ tan so. Yu no wetin wi de ɛkspiriɛns na Sierra Leone? Na a humanitarian inflation. Too many people chasing too few jobs. Ɛn yu no, Mr. Jalloh, dis, i go ebul sɔlv am if yu gɛt, I mean, di wil fɔ du am. Nɔto se, yu no, wi dɔn de, ivin fɔ, lɛ wi tɔk bɔt 1996 we wi stat fɔ vot, dat na 30 ia. Wi fɔ dɔn, at least fɔ dɔn muv fɔwad economically by now dan aw wi bin de 30 years ago. But unfortunately, no, wi nɔ de go bifo. Locked. Because 1996, Rwanda was just coming from the genocide. Di jɛnosayд na 1994 i apin. April 1994. Look at them today. Nɔ, bikɔs dɛn gɛt a deliberate lida. Bikɔs ivin we a kin de tɔk am, pipul dɛn nɔ ɔndastand. Democracy, dis democracy we wi gɛt so, nɔ go gɛt usay wi wan go in a faster period. I gɛt fɔ go slo, very snail pace. Spain was in the 1980s or 1970s. Te dɛn bigin bɔn na di Basque region. Yɛs. Nɔ, a min di dikteta dɛn we dɛn gɛt. Ɔl ɔf dɛm, mi, a dɔn tɔk am ya, a de tɔk am egen. Wan bɔy de tɛl mi bɔt di stori. Na wetin dɛn papa dɛn tɛl dɛm. Aw di Inglishman dɛn bin de layn ɔp fɔ milk. I se aw dɛn bin de layn ɔp fɔ milk. Aw mɔch dɛn dis, aw mɔch dɛn dis, bikɔs first of all, dɛn stil disiplin dɛm. Na in mek dɛn de go layn dɛm ɔp, una go tek milk. Yu no, una gɛt fɔ mek lɛk una de si sɔntin lɛk so dɛn de, bɔt una nɔ gɛt dɛm. Dɛn disiplin, yu si dɛn de go layn ɔp fɔ milk. Dɛn pipul dɛn na dɛn vilej dɛn, ɔlman fɔ go, gɛt fɔ mek a very brave face, a very nice gentleman, dɛn gi yu. We yu mek, dɛn nɔ de gi yu. If yu misbiev ɔ dɛn tɛl yu se go pik dɔti na strit, dɛn nɔ de gi yu. So wi naw, wi jɔs wan kam tek a sistɛm we di ɔda pipul dɛn dɔn go 100 ia ɔ 50 ia ɔ 75 ia, dɛn dɔn go tru da transfɔmeshɔn. Wi go jɔs kam fit insay it. Wi lɛk quick fix. Wi cannot, bikɔs wi gɛt fɔ go tru, lɛk se, we pikin dɛn bɔn am, dɛn se i gɛt fɔ lan aw fɔ sidɔm fɔs, yu no, i lan aw fɔ krɔl, fɔ waka, ɔ tinap fɔ waka ɛn rɔn. Wi nɔ go jɔs tɔk se wi jɔs grap ɛn rɔn. We are doing the wrong steps, bikɔs ivin di ikɔnɔmi we wi de tɔk bɔt fɔ mek pipul dɛn layf. Oke, lɛ mi tray dat we a bin de gro ɔp. Ɔl mi kɔzin dɛn na vilej, dɛn gɛt dɛn fam dɛn. We Dɛn avɛst dɛn prɔdɔkt dɛm. Dɛn kam sɛl na Makeni. Dɛn go bak na vilej. Dɛn dɛn layf dɛn chenj fɔ da momɛnt. So if na gɔvmɛnt we siriɔs, dɛn pipul dɛn na aw fɔ mek dɛn sɔstenebul pan da famin, we bi se dɛn nɔ go jɔs kam sɛl di rɛs, ɔl di rɛs we dɛn dɔn prodyus, kam sɛl am, dɛn go de egen in August, July, August, dɛn nɔ gɛt fud fɔ it. Aw fɔ impruv those people? But nobody cares about that. Yu si di wan dɛn we de kampen fɔ pɔlitiks, wetin dɛn se? Na mi ebul APC, nɔ tɔk se a kam sɔlv pipul dɛn prɔblɛm o. Dɛn go tɔk se, is APC the problem? Ɔ pɔvati na di prɔblɛm? Wɛl, dɛn we mi aks am. Bikɔs dɛn nɔ de, yu nɔ de kampen se, a de kam finish APC. Yu se, a de kam finish pɔvati. Mi, a de kam mek se pipul dɛn ebul gɛt fud fɔ it. Pipul dɛn gɛt jɔb dɛm. Bɔt we yu wan kampen naw, we yu wan kam se, lɛ dɛn gi mi jɔb, dɛn se, mi, na mi na di Dina Musa fɔ di APC. What has APC got to do with it? Lɛk naw, yu go fɔ SLPP. Udat egen? Udat bi? Yu padi Parang. Oh. Clown State. So imagine that. So wetin go tɛl yu se mi, a bi Ariogbo, a bi Ariogbo fɔ APC. So i bi Ariogbo fɔ di APC, bɔt Ariogbo fɔ lɛ pipul dɛn gɛt fud fɔ it, i nɔ bi da kayn Ariogbo. Dat shud bi di Ariogbo we fɔ bi. Bɔt dɛn nɔ kia bikɔs nobody is holding anyone accountable. Yu kin jɔs sidɔm, yu du wetin yu wan du. Dɛn nɔ luk wetin dɛn tɔk bɔt ɛdyukeshɔn, se dɛn dɔn faynans am naw 21, 22%. We dɛn di sɔbsidi fɔ dis ia, dɛn se wan dɛn nɔ pe it. Las ia. So dis ia o, las ia. Nɔ, las ia yon, na in dɛn stil de pe. Dis ia yon, dɛn nɔ pe it, natin. Dɛn nɔ pe las ia, it's na dis ia dɛn go pe. So imajin ɛnitin dɛn de ɔl. Dɛn yu de tɔk se 21%. Which bɔjɛt wi de tɔk bɔt? Bikɔs dat tɛm that was a calculated lie. Nɔ, Mista Jaleh, if yu tɛl mi se 24%, ivin di Na 13%. In fact, right now, the share of GDP we dɛn de spɛn on ɛdyukeshɔn na 6.79%. Nɔto mi se o, na World Bank. Yɛ, da wan naw, yu no, di GDP difrɛn frɔm di bɔjɛt. So mi nɔto dat dis a de tɔk, a tray fɔ tɔk bɔt. Nɔ, mi di bɔjɛt, mi nɔ kia bɔt am bikɔs bɔjɛt, di mɔni nɔ de. Dɛn jɔs de go tɔk. Yɛ. So naw, na ɛgzaktli na dat a wan tɔk. Yu se yu de spɛn 21% ɔf di bɔjɛt ɔ 22%. If yu dɔn spɛn sote Sɛptɛmba dɔn rich, yu nɔ gi mɔni fɔ lokal kawnsil, yu nɔ gi mɔni fɔ ɛdyukeshɔn. Kɔmɔn, wich bɔjɛt wi de tɔk bɔt? I don't I don't understand. I don't know if you understand me, Mista Jaleh. A ɔndastand wetin yu de se. Mek a se I don't know. Dɛn se dɛn de pe yu 2,000 euro, for instance, fɔ lɛ yu rɔn yu os. Bɔt i dɔn kam naw, sote di 20th ɔ di 21st of the month, yu nɔ bay milk yet. Yu nɔ bay milk yet, yu nɔ bay rɛs yet. Dɛn aks yu, Mista Jaleh, usay, aw yu de spɛn di mɔni? Yu se 10% na pan milk a kin spɛn am. Dɛn se, bɔt, yɛ, dɛn se, bɔt na di 20th de so naw, 21st de so naw, i dɔn rich so naw, yu nɔ bay milk yet. Us milk we yu de tɔk bɔt 20 sɔmtin pasɛnt? So dat min se if wi gɛt ɔpozishɔn, wi gɛt prɛs, wi gɛt civil society, dɛn fɔ go biɛn fɔ tɔk se, oh, wait a minute, mista, da bɔjɛt we una tɔk bɔt, usay di pasɛntej dɛn kɔmɔt we una nɔ spɛn mɔni titi? Bikɔs dat na jɔs a flash in the pan o. A dɔn tɛl yu, most of the people in parliament don't understand a thing about aw fɔ de na palimɛnt ɔ wetin dɛn de de fɔ. Mista Jaleh, bikɔs na pati nɔmɔ yu nid fɔ sɔpɔt. Dɔn de sing kokoros. Na bikɔs na ilɛkt dɛn fɔ. Nɔ, na bikɔs i de bi na bikɔs na pati nɔmɔ yu fɔ sɔpɔt, yu kam na palimɛnt. Wɛl, na dɛn de fɛt fɔ naw. Di kwalifikeshɔn, luk ɔl wetin dɛn de tray fɔ du, se, o, udat de kam na APC, for instance, naw, i fɔ gɛt 5 years. Wetin 5 years? Way i fɔ bi in pati fɔ 5 years bifo ɛva i kɔntɛst fɔ pozishɔn? I fɔ gɛt 5 years wetin? Mɛmbaship. I fɔ de mɛmbaship, paid up membership bifo yu kɔntɛst fɔ pozishɔn. Way? Bikɔs na jɔs a cabal ɔf pipul dɛn, na dɛn fɔ ɛnjɔy di tin. Nɔto ɔlman de kam insay de. Imajin se a kɔmɔt na ya tide, Gɔd gi mi di ideas, gi mi di faynans fɔ go se a wan kam jɔyn pɔlitiks. Yu tɛl mi se lɛ a go sidɔm fɔ 5 ia fɔ go rɛjista. Na luk di kɔndishɔn dɛn dɔn go wit. Dat na wan say. Dat na wan say. The other side of the equation is, what if di pɔsin gɛt di mɔni, i pe fɔ 10 years? Yu go se i nɔ bin dɔn de de? Nɔ, na in mek dɛn go wit ɔl da rɔbish kɔndishɔn dɛn bak, tɔk se yu fɔ dɔn bi in governance for about 5 years. Which governance? Ɛn dɛn se national governance, yu tɔk se. But is the APC in governance now? Nɔ, bikɔs dɛn wan pul ɔl di pipul dɛn we dɔn kam newly. Dɛn wan pul ɔl di wan dɛn so dat dɛn go jɔs lɛf lɛk Kaifala Marah, Ben Mahmoud, Richard Konteh. Na dɛn gɛt fɔ kwalifay. I fayn. Yu no mek a se i fayn. We ilɛkshɔn kam, dɛn go gɛt di vot dɛn. Stupid, stupid, stupid pipul. Maada Bio de win di nɛks ilɛkshɔn. Stupid, stupid pipul dɛn. Dɛn se from the frying pan to the fire. PC, I don't know. I don't really know. I think they have been compromised somehow. They have been compromised. Sɔntin de we mi ɛn yu nɔ de si. Nɔ, mi, bihevyɔ dɛn de nɔ nɔmal. Nɔ, mi, a de tɛl yu bak se, mi, a ɔlwez nɔ biliv in dat, I mean, conspiracy. A only biliv wetin a de si ɛn wetin dɛn tɛl mi. Way a de tɔk so? Mek yu si sɔntin de tek yu dɔŋ into the abyss, yu de go wit am. That means there is a reason for that. Nɔ, na bikɔs a few pipul, wan who, luk di we dɛn de tɔk to dat gay, Sam Sumana. If na mi na da man, a dɔn kɔmɔt, a nɔ nia una egen. Na fɔ Sam Sumana sɔntɛm dɛn de mek dɛn kɔndishɔn ya. Nɔ, dɛn in dɛn dɔn mek na di kɔnstityushɔn we dɛn bin mek fɔ am 2022. Dɛn na agens am. Yɛ, bɔt dat 5 ia biznɛs, i gɛt fɔ afɛkt am bikɔs i bin dɔn lɛf di pati, kam bak. Nɔ, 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 na mi a tɔk se da lɔ de we dɛn mek fɔ dat kɔnstityushɔn we dɛn mek na fɔ am. In dɛn dɔn huk am ɔlrɛdi. But the thing is that the way they talk to the man about the man, lɛk se, Mr. Jalloh, a contest in the democratic contest, opin am ɔp, ɔlman kam patisipet. Udat lɔs, i lɔs. Udat win, i win. Bɔt if yu kam mek nɔmɔ se na fyu pipul dɛn nɔmɔ fɔ de na pɔlitikal, na dat a si am o. Yɛs, sa. I want to tell you something today. You may not believe it, you may think it's conspiracy. The apocalypse in Sierra Leone has started and nobody can stop it. APC, SLPP, dɛn gɛt fɔ rich say we dɛn de dismantle dɛnsɛf. Na di prosɛs dɔn stat so. A go biliv dat. A go biliv dat. Wɛn i gɛt fɔ apin, I don't know. Bɔt a wan lɛ yu no se from now to the next 5 years, sɔntin de trigger sɔntin we most of these guys, they will not be what you. A go biliv dat. Wi nɔ de luk na UK, we dɛn gɛt wata, dɛn gɛt layt, dɛn gɛt rod dɛn. Naw, bikɔs dɛn si se the politics of promises and not doing anything different, i dɔn tumɔs. Wetin dɛn du? Dɛn fɔm a nyu pati, dɛn kɔl am Reform. Reform. Se wan ɔf di Labour wetin dɛnsɛf dɔn rizayn. Tide, yɛs. I dɔn te da uman fɔ dɔn kɔmɔt, bɔt di kes dɔn klia naw. Brɔda Tade bin de mek mɔt. So Reform, dɛn bin fɔm am about maybe 5, 6 years ago after the Brexit. Da pati rayt naw, na in gɛt momentum. But this is what is happening all over the world. Bɔt pipul dɛn nɔ de si dat. O, bɔt onli Salon, na yu go si sɔmbɔdi we nɔ bɛtɛ, we dɔn de na pawa fɔ 6 years ɔ 7 years, yu nɔ si we fiks di wata prɔblɛm, yu go dans fɔ am bak. Na onli Salon. Ambishɔn nɔ de, growth prospect nɔ de. Yu no, naw Reform, dɛn de si se bikɔs dɛn de ride high in the polls, dɛn dɛn wan kɔl naw ilɛkshɔn naw. Lɛ ilɛkshɔn bi tide bikɔs dɛn wan kam na pawa. Bɔt a tɛl yu, dɛn kam na pawa jisnɔ, dɛn nɔ go te de. Yɛ, Dɛn nɔ go te de. Bikɔs as i kam so, yu naw yu tɔk se, o, di rɛfyuji we de kam na ya, wi de stɔp. I se 2 wiks, wi de stɔp di bot dɛn frɔm kɔmin. Di bot dɛn kam sote 3 wiks, 1 mɔnt, 6 wiks. O man, yu nɔ no. Dɛn nɔ stil lɛk we di Labour bin de prɔmis trade, o, wi de du dis, wi de du dis, wi de du dis. Naw we dɛn kam na pawa, na difrɛn tin. Naw dɛnsɛf dɔn tɔmbul. So, bɔt wi gɛt a kɔntri we bi se yu nɔ nid fɔ kampen. Yu jɔs nid fɔ go nɔmɔ se, mi, a biliv in dis pati, na soso de ya so. Naw, na in de tray fɔ du so se, o, wi de mek lɔ dɛn. Kɔnstityushɔn de, una dɔn mek am strikt fɔ ɔda pipul dɛn. I nɔ inɔf fɔ una. Una fɔ mek ɔda lɔ dɛn bak. Dɛn se skrinin prɔsɛs. Usay i dɔn mit dat na di wɔl? Di onli pɔsin we de skrin pɔsin na di pipul dɛn. Dat na di ilɛktɔret, ɔ una tink una se na dɛliget dɛn de vot, na di dɛliget dɛn fɔ skrin dɛn naw. Wɛl, naw wi lɛf dɛn, wi go si di ɛnd. Bɔt a tink a kam kwik. A lɛ dis man ɔnlayn bifo a de go, bikɔs na in fɔs bin dɔn kɔl. Oke. A bin jɔs se lɛ i wet naw, a mek satin pɔynt, a go kɔl am bak naw. Oke, man. Oke, sa, thanks for calling. So, fambul dɛn, we have a lot of work to do, bɔt wi gɛt fɔ gɛt di wil, Mr. Baisam. The will, if the will is there, then we can come with a new cultural curriculum. It's not a rocket science something to do. Di wil na in wi fɔ gɛt. If di wil nɔ de, dɛn i nɔ de wok. Sierra Leone, di chenj gɛt fɔ kɔmɔt frɔm wi di pipul dɛn. If wi lɛf am nɔmɔ to di wan dɛn we de insay di pɔlitiks naw, dɛn nɔ rɛdi fɔ chenj o. They are so entrenched in power that dɛn nɔ rɛdi fɔ chenj. Naw dɛn de bay bay dɛnsɛf insay di circles. Dɛn de bay bay dɛnsɛf insay di circles. So it's up to us, the people. If we are ready for the change, it will happen. If we are not ready, it will not happen. Wan, wi gɛt fɔ luk at di kɔlchɔral sayd ɔf wi ɛdyukeshɔn. Wi gɛt tin dɛn we wi nid fɔ yuz na Sierra Leone fɔ prodyus goods and services. Rafia de, bambu de, dis de, dat de. Ghana, dɛn de mek prɔfit frɔm dɛn tin dɛn de. Dɛn de se a si sɔmbɔdi na Fritɔŋ de bil os, instead of iron rods, i de yuz bambu, treated bamboo. Yes, it's correct. Bamboo is as strong as any metal. India, na bambu dɛn de yuz fɔ bil scaffold, fɔ bil skyscrapers. I have somebody in Norway that I know we i de tek bambu, i mek ilɛktrik poles. He's doing good business in East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. During the last regime, wi tray fɔ mek i go Sierra Leone to no avail, bikɔs wi nɔto mɛmba ɔf di cabal. This is our problem. Patronage system. If you are not a member of the patronage system, you can go to hell. Ivin if yu de kam wit sɔntin we gud fɔ di kɔntri, they don't care. Ɛdyukeshɔn, di onli tɛm we a go se that I have to be very fair, bitwin 1970 and 1980, there was some semblance of good education in Sierra Leone because the schools were properly equipped. Teachers were encouraged to stay in the classroom. Teaching and learning materials bin de. But after 1980, na in ɔltin jɔs go berserk. Di tɛm we sɔm ɔf wi go yunivasiti na Sierra Leone, we had a bed to sleep, we wi nɔ bin de miks mɔ dan tu na rum. We had three meals a day to eat. Our books were paid for. Dɛn dɛn bin de gi wi pɔkɛt alawans. Wi dyuti na fɔ stɔdi ɛn pas wi ɛgzams. Bɔt tide, look at what is happening in Sierra Leone. We've gone far, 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 far biɛn. Ɛn most ɔf di pipul dɛn we de in pɔlitiks tide, we de of mi ej grup, they enjoyed these benefits in the 70s and 80s. Have they forgotten? Njala Yunivasiti, wi bin de gɛt fɔrin lɛkchɔra dɛn. Dɛn kam de, dɛn de du wan simɛsta, tu simɛsta on sabbaticals. Sem wit Fourah Bay College. Wi bin gɛt exchange programs. American students dɛn de kam Fourah Bay College ɛn Njala, Kalamazoo and the other programs dɛn. Where did we lose it? And why did we lose it? If we are talking about education, we have to look at how wi go fund education. The government, as it is, cannot fund education. As a people, what do we do to fund education? This is a deliberate question I'm asking. As a people, what do we do to fund education? Because when I start this program, I made it clear that education up to 1906 was privatized. Na in mek yu gɛt Methodist skul, yu gɛt Anglican skul, yu gɛt Islamic skul, et cetera, et cetera. Catholic school, because these schools were run by the missions. If that was what worked for us in the past, can we look at privatizing education, not in terms of individuals owning schools, but communities owning schools? Tɛl gɔvmɛnt, oke, una nɔ ebul provayd di materials fɔ mek di ticha dɛn wok. Dis chifdɔm, wi want fɔ rɔn wi yon ɛdyukeshɔn. Una gi wi di pɔlisi, lɛ wi rɔn am. Da chifdɔm, lɛ dɛn rɔn di ɛdyukeshɔn. Una gi dɛn di pɔlisi. Una go ɛn mek wi dɔn bil. Universities are you building? Do we need universities, in fact? We need more of polytechnics than universities. Bil ples dɛn we pipul dɛn de go lan skils. If Port Loko District, bikɔs dɛn gɛt iron ore ɛn bauxite, dɛn si am se dɛn fɔ put wet fɔ bil dɛn pikin dɛn, lɛ dɛn gɛt di skils fɔ da iron ore ɛn bauxite so dat dɛn go kɔnvat am into aluminium and iron ingots for export, so be it. Tonkolili, if dɛn si se dɛn gɛt iron ore, dɛn gɛt gold, dɛn gɛt ɔda minerals dɛn de, dɛn wan bil dɛn pikin dɛn fɔ mek dɛn ɛkspɔt dɛn guds dɛn de, so be it. Lɛf dis tin we de du wit ɛdyukeshɔn, because at the end of the day, when you get a whole nation destroyed because of bad education, i nɔ de only reflect on the nation, i de reflect on yusɛf sɛf we kɔz am. Ɛvri de de na plen de flay. Na cowardice. If Salon, ɛvribɔdi bin gɛt jɔb fɔ du, nɔbɔdi nɔ wan no bɔt yu. No we. Nɔbɔdi nɔ wan no bɔt di prime minister. Nɔbɔdi nɔ wan no bɔt di king. Because everybody has something to do. They pay their taxes. When they vote the 8th, 3 days from now, di Labour Party stil de lid. Why? Bikɔs dɛn se, dɛn de tɛl di pipul dɛn se, if una mek wi kɔmɔt na pawa, da wɛlfia sistɛm go kɔlaps o. Then how do they support the welfare system? Na di taksis we di pipul dɛn de pe, nɔto di oil fund. Na 4% of the interest on the profits from the oil funds, na in dɛn de yuz annually 4% of the interest on the profit. The rest of the money to run the country comes from taxes. The people are willing to pay taxes because every 3 years, ɔl di rod na di kɔntri de resurface. Ilɛktrisiti de, wata de, di skul dɛn equipped. Di least praymari skul, dɛn gɛt projector ɛn screen na ich klas. Dɛn gɛt computers. Di gɔvmɛnt de spɛn 18,500 per child on education. We are spending less than $300. Ɔmɔs dan de ebul bay? Ɔmɔs kɔmpyuta de na skul dɛn? Ɔmɔs skul gɛt microscope? Ɔmɔs skul gɛt art and craft department? Ɔmɔs skul gɛt myuzik dipatmɛnt? Ɔmɔs skul gɛt futbɔl? Wi gɛt fɔ tray na Salon. If wi nɔ tray, tray go tray wi. Di wan dɛn we de go ɛn gi kɔndishɔn, lɛ dɛn tray. Yet mi go tɛl di ol political class, be them SLPP, APC or whatever, in this existence, everything is energy. Energy oscillates on frequencies. And because energies oscillate on frequencies, there is a time and a purpose for everything. Nothing lasts forever. Da wev we de go, i nɔ de kam bak kam de wan ples de shek shek, i de go. Ɔda wan de kam. Una tray lan sɛns. Una lɛf dis uman Moyo Kay in biznɛs. Lɛ wi tray mek Salon. Pipul dɛn, una tɛnki. Kadi, wɛlkɔm. Kadi Yani, Kadija, wɛlkɔm. Abu Mansare, welcome. Good evening. Bai Sam, I don't know if you may have time to call me, lɛ wi diskɔs over the phone. It is possible to have a new model of cultural curriculum. Maybe if wi bigin pripia sɔm ɔf dɛn tin ya, wi put dɛn awt, dat go mek wi pɔlitishan dɛn shem, dɛn bigin du wetin kɔrɛkt. So duya, a de beg, contact me over the phone. If you don't have my phone number, this is it. Contact me, lɛ wi tɔk on dis tin. Bikɔs a bin dɔn de tink arawnd da layn, but Sierra Leone is such a complex society. If yu wan luk at a cultural curriculum, yu gɛt fɔ luk at the various regions and sectors, wetin na dɛn strength and weaknesses. Na based on dat, yu de ebul bigin luk at aw yu go pripia a sustainable national curriculum, but it's possible. And like I said, if the government cannot run education, it's high time the citizens begin to make certain demands. If wi nid fɔ mek dɛn privatize ɛdyukeshɔn, wi gɛt an education endowment fund established, we wi go de put mɔni into. Wi mek shɔ se no pɔlitishan in an nɔ go de. If yu put yu an de, wi de kɔt am. Da mɔni de, wi kin fɛn a we fɔ fɛn invɛstmɛnt we sustainable. Dɛn invɛstmɛnt de, di prɔfit we de kriet, wi kin plow am bak into ɛdyukeshɔn. Wi kin plow am bak. Yes, it's possible. There are several ways we can look at it. Several ways, but it's up to us, the people, to sit down and plan it. Mi dɔn introdyus di aydia. Mr. Alusine Bendu, wɛlkɔm, sa. Na naw a de si yu kɔmɛnt. It's up to us, the people. If una rɛdi, wi kin sidɔm, wi plan a mitin, wi luk at aw wi go du am. Lɛ wi si di difrɛn dimensions of wetin involv. Then let's do it. Otherwise, We are destroying a whole nation for the comfort of a few people. Wi nɔ nid fɔ gɛt ɔl dɛn PhD dɛn na Sierra Leone. Udat gɛt di aptitude fɔ bi kapɛnta, wi tren am fɔ bi profɛshɔnal kapɛnta. Dɛn i bigin mek fɔnichɔ we de dismantul lɛk aw IKEA de du. Wi pak am, yu pak 2,000 chia insay wan kɔntena, yu ebul ɛkspɔt am, it's profitable. It's profitable. Udat sabi gro lɛmɔngras, lɛ wi tich am aw fɔ gro am so dat wi go bigin mek ti, wi bag am, wi ɛkspɔt am. Bikɔs ya, di ti dɛn we wi de bay, dɛn se na lɛmɔngras. Tide, da bitrut na in a mek, na in de pan dis flak so. Na in a drink di ol de. Those things we can grow in Sierra Leone. They are exportable goods. Da roti fung pɛpɛ na valuable property dan de na Europe. Dɛn de mek capsules out of am. There is a lot we can do, bɔt wi gɛt fɔ tailor wi ɛdyukeshɔn fɔ mit aw fɔ divɛlɔp dɛn risɔsis ya. So the ball is in your court, ladies and gentlemen. The ball is in your court, and I think you have my number. If we are ready, we can have a meeting, we discuss. Way dis tin nɔ de muv naw? Way? Wetin dɔn apin o? Let me, sorry. Okay. Yeah, I got it. So let us begin to think around the angles here. Lɛ wi si as a people wetin wi go kam wit, us rɛkɔmɛndeshɔn wi go mek, aw wi go mobilayz, wetin fɔ mobilayz. Lɛ wisɛf, wi kin gɛt a kind of lobbyist pressure group fɔ du sɔm ɔf dɛn tin ya. It's in our court to do. I think I've done my part for today. Ɛn a go wish everybody a happy and fruitful weekend. Wi go mit ɔn Mɔnde ɛn duya, una we kam tide, una ɛp fɔ shia dis vidio. Una layk di vidio. If yu nɔ sɔbskrayb to di chanɛl, do so, because here we discuss these issues. Nɔto pɔlitiks mɔ na wi kɔnsan. Pɔlitiks wi kin tɔk frɔm naw til thy kingdom come. Na di sem ol nɔnsɛns go de go ɔn. If we have any way to influence things, let us begin to look at how we can influence things, let things change. One step at a time, little drops of water. Things will happen and wi go si di ɛnd ɔf di rod. Una tɛnki, tɛnki fɔ kam. Ɛn a tink a go se, Malo, una gud nayt. Mandiranu. Miaika sudu. Wi pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. Sierra Leone's path toward bridging social gaps and fostering trust presents a valuable lesson for West Africa in addressing the polarizing effects of identity in politics and economics. By embracing new beliefs and perceptions that prioritize collective emancipation, the nation can tackle the systemic exclusivity that often divides rural and grassroots communities from national decision-making processes. Bridging the polarization of identities, whether political, ethnic, or economic, is essential for fostering unity. Historical divisions rooted in identity, politics, and unequal economic structures have created a climate of mistrust, which perpetuates societal fragmentation. By promoting dialogue, and equitable representation across all identities, Sierra Leone can cultivate a shared sense of national purpose. This requires reimagining political system to be more inclusive, ensuring that marginalized voices, especially from rural areas, have meaningful participation in governance and policy making. Economically, reducing identity-driven disparities is crucial. Efforts must focus on expanding access to resources such as education, healthcare, and economic opportunities for underserved communities. Policies that decentralize economic power and prioritize rural development can help bridge the wealth gap and create a more inclusive class system, fostering trust and solidarity between different socio-economic groups. At the grassroots level, empowering communities to actively participate in shaping their futures strengthens collective engagement. This approach not only addresses immediate inequities, but also fosters long-term societal cohesion by reducing identity-based polarization. The cultivation of new inclusive beliefs and practices can transform Sierra Leone into a model of unity and shared progress. By prioritizing inclusivity and addressing the polarizing forces of identity in politics and economics, Sierra Leone offers a blueprint for West Africa to embrace shared prosperity and empower citizens at every level of society.